Sedna, l'exilée des glaces, mère des profondeurs. Dans les terres glacées du Grand Nord, là où les hivers sont si longs que le soleil finit par oublier de se lever, vivaient les premiers peuples de la mer et du silence. Ils chassaient sur les glaces, parlaient aux esprits du vent et savaient que chaque chose avait une âme. Le souffle d'un phoque, le crâne d'un morse et la morsure d'une tempête. Parmi eux, on raconte encore l'histoire de Sedna, la jeune fille que l'océan a prise, puis couronnée. Fille d'un chasseur, Sedna n'était pas comme les autres. Elle ne voulait pas se marier, elle ne voulait pas se soumettre. Elle disait que ses rêves parlaient plus fort que les hommes. Et ses cheveux rouges comme le sang rêvaient de vagues, de bêtes marines et de terre sans barque ni époux. Son père, embarrassé par sa rébellion, finit par la donner à un homme venu d'au-delà des mers, vêtu de fourrure et d'illusions. Mais l'homme était un esprit oiseau, un prédateur masqué. Il l'emmena sur une île battue par les vents, où Sedna devint prisonnière, épouse offerte à une créature sans cœur. Quand son père comprit qu'il avait été dupé, il prit sa pirogue et alla la chercher. Mais le ciel n'aime pas qu'on défie les esprits. Sur le chemin du retour, une tempête gigantesque se leva. Raïdo s'inversa. Le retour devient fuite et le voyage se rompt. La mer engloutissait leur frêle embarcation. Et alors, pris de panique, son père commit l'irréparable. Il la jeta par-dessus bord. Mais Sedna, figée par le froid et la trahison, s'agrippa au flanc de la barque. Et il trancha ses doigts, un à un. Les lames des os craquèrent sous le couteau. Mais là où tombaient ses doigts, naquirent les phoques, puis les morses, puis les baleines. Et Sedna sombra, non pas morte, mais changée, car dans la mer, une autre loi s'applique. Dans les abysses, la guse ouvrit ses bras. L'eau la prit, l'eau la traversa, l'eau l'engloutit pour l'éveiller. Et au fond du monde, Sedna devint une autre. Son corps, disloqué par le froid, s'étira en tentacules d'algues. Ses yeux devinrent perles sans fond. Sa voix, un chant que seuls les esprits marins peuvent entendre. Elle devint la déesse des fonds marins, la mère des animaux de mer, et la source et la fin. Depuis ce jour, les chasseurs, pour survivre, doivent s'adresser à elle, mais jamais sans offrande. Et jamais sans remords. Les chamans racontent que pour l'apaiser, il faut plonger dans ses propres profondeurs, descendre, se défaire, puis renaître. Car Sedna n'est pas miséricorde, elle est mémoire et loi. Elle n'est pas vengeance, elle est la conséquence. Raïdo l'a poussée sur un chemin sans retour. La guse l'a faite déesse de ce qui ne se dit pas, de ce qui coule en nous, sans nous. Et aujourd'hui encore, sous les glaces, elle veille, non par amour, mais parce qu'il le faut.